Эпир ӗнтӗ халь ак Чӑваш Ҫӗпрел киреметӗ ҫинче тӑратпӑр. Ӗлӗк-авалхи вырӑн ӗнтӗ ку. Ку вырӑна хисеплемелле, упрамалла, килсе ҫӳремелле. Ҫавӑн пек юлташсем каласа пани пур самантсем. Киремете хирӗҫ лайӑх мар сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн кирлӗ мар япаласем пулнӑ япаласем каласа панисем пур. Пасна пуҫӗнчен таврӑнатпӑр тесе каласа параҫ пӗр юлташсем. Хӗлле лашапа кирлӗ мар сӑмахсем киремете хирӗҫ калаҫҫӗ сӑмахсем. Кунта ҫырмана анса ҫитсен лаша кӳлнисем салтӑнса каяҫҫӗ. Кайран каҫару ыйта-ыйта кӑна лашана ҫӗнӗрен кӳлсе таврӑнаҫҫӗ килне. Ҫавӑнпа та ку сӑваплӑ вырӑн. Лайӑхпа кӑна.